Assam budget session along Karbi achoi lapen poho pen manpeng kachipi. Guwahati High Court pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan lamthe alo kapeklang. Ningkan 13 animsopi aphan Longkiram Kramsa chelangremdet. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam alongri along akhei tin tame amethang pindeng sumpot lapen jutang jubat kechoklim saide. Lasonsi pini Assam budget session along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen patirpi ponsi minister lapen MLA atum aphan Karbi achoi lapen Karbi apoho pen karcho asai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaita kamatha ardi kipi Karbi akhei araje mate pindeng sumpot ardi padodun nang pu kaningjever pen pini Assam budget session along Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen minister pen chenglok MLA atum aphan ta Karbi achoi lapen poho pen karcho asai dengpon. Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Nagaon Roha along Sumila Ronghangpi aphan apran karmudet aputhak ahokpet akangsai kelongji aphan Guwahati High Court along lamhoi kapale ateng pen kangsai kelongji aphan Guwahati High Court pen pachini pon tanglo. Roha along edon Prakash Borthakur ahem lo kacharli aphan kedodun Sumila Ronghangpi aphan akereng amat me kai chok puang theklongsi hur chodutlo. Hamphang asong pen danglok KAAC atum ta ahokpet akangsai long nangji pu kehang kapido ateng pen Advocate Bijan Mahajan aphan chikisi karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji lapen labangso alam kithihek apor pen katarlip pameji aphan Guwahati High Court pen lamtoi pilo. Non malomso apor aphan birta amu ington-ik sinang. Archak Coaching Institute, Diphu, Karbi Anglong. For students preparing for AEET, JEE, CEE, TET and other competitive exams. Archak Coaching Institute offer courses of 45 days crash course for medical entrance exam, 90 days crash course for medical entrance exam, 45 days crash course for engineering entrance exam, 90 days crash course for engineering entrance exam, and 4-month course for TET exam. Also our facilities: air-conditioned classroom, smart class, sufficient and highly recommended study materials, free T-shirt and student bag. Hurry at our hometown. For more information, call 7002781425 /7002283004 or call 7002322482. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Nihina mo phit puthot birta along vangthulo. Number anampi along pini adap porphai 11 apor malom Eastern Range Forest Bokajan atum along North East Eastern Range Forest Silonijan atum cherap chetodunsi jon 13 akako api kelodam abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Kedamtang Jakhong niphai 18 arni Nagaland pen kevan jon 13 akako api kejorji aphan kepon kanghu atum arideng pen ingnam raikom asaikhi atum pajokdunsi number anampi along pini kelodam. Number anampi along ACF Jiwan Chandra Rongpi keja pen jon 13 akako api kelodam asai along Forester Ren Rongpi pen chenglok penang an ingnam raikom asaikhi atum cherap chetodun. Wild life crime ব্ৰাঞ্চৰ মানুহ, তেওঁলোকৰ তথ্য মতে বোকাজান পুলিচ আৰু আমি বোকাজানৰ ফৰেষ্ট ষ্টাফে য'ত অভিযান কৰিছিলোঁ, অভিযানত দুজন মানুহ লগতে 13ডাল জীয়া কেকোসাপ, দুটা মৃত আৰু প্ৰায় 12 কেজি বনৰ বাকলি ধৰা পৰা হৈছিলে। তো সেই মৰ্মে আমি দুজন মানুহজন আৰু এখন এল্ট' ছুইফ্ট গাড়ী জব্দ কৰিলোঁ। যোৱাকালি অৰ্থাৎ 19 তাৰিখে আমি বোকাজান sub divisional judicial magistrate কোৰ্টত আমি সকলো বস্তু প্ৰডিউচ কৰিলোঁ। প্ৰডিউচ কৰাৰ পিছত দুজন যিটো সৰবৰাহ কৰিছিলে মানুহকেইজনক জেল হাজোতলৈ পঠোৱা হৈছে আৰু যিটো জীয়া কেকোসাপ আমাক wild life protected এৰিয়াত মুকলি কৰিবলৈ অনাৰেবল জাজে অৰ্ডাৰ দিছে। সেই মৰ্মে আমি আজি নামবৰ ৰিজাৰ্ভত গৰমপানীত ৱাইল্ড লাইফ চেংচুৰীত আমি এই কেকোসাপ 13ডাল আমি মুকলি কৰিবলৈ আনিছোঁ। এইটো আমি ইয়াতে মুকলি কৰি দিম। আজিকালি দুষ্প্ৰাপ্য হৈ গ'ল, বনৰৌ, কেকোসাপ এইবিলাকতো পাবলৈও দুষ্প্ৰাপ্য হৈ গ'ল। আৰু তেওঁলোকক এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেওঁলোকে বজাৰৰ মূল্য যিয়ে নাপাওক, কিন্তু আমাৰ বনত বা আমাৰ আশে পাশে এইবিলাক জীৱ জন্তু থাকিলে আমাৰ মনুষ্য মানে মানুহৰ জীৱন হেৰিৰ কাৰণে আমাৰ লগত জড়িত হৈ আছে। গতিকে সেইখিনি আমি এনেকুৱা দুষ্কাৰ্যটো নকৰিবলৈ মই অনুৰোধ জনাওঁ। ৰাইজৰ প্ৰতি কি আহ্বান থাকিব আপোনাৰ? ৰাইজে সকলোৱে সেইখিনি জীৱ জন্তু আমি ওচৰে পাজৰে পাই থাকোঁ, সেইটো আমি একেলগে সহবাস কৰিব পাৰিলে আমি ভাল। গতিকে মই সবকে, সকলো ৰাইজকে এইটো জীৱ জন্তুৰ লগত সহবাস কৰিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। Dokmoka Police Station kaparlo Samelangso Police Outpost angkang kedo Lindok Teron arong amekar Joha Teron lapen Basa Rongpharpi atum asopi aphan Longkiram Kramsa kacholangremdet abirta non jong KAT News asahem along birta nangpale. Samelangso Lindok Teron arong amekar Joha Teron lapen Basa Rongpharpi atum keboidet ajok jo padap an e-om kechoji aphan arnivang ta chongda chotolo pensi asomar atum aphan chepangrengbomlo. Lapen boidet pusitame rengdok rengni pensi dolo. Amena asomar akai aphan mathasi lo kacharli ahin thek nangji pura alanglitum arong adung Mensing Kramsa arong amekar Longkiram Kramsa ahin chobidunlo. Lasonsi Sima Teronpi ta lo kacharli ahin ingdeng phli an ledunlo. Sitame Jakhong niphai 16 ajo hem kachobipon arta kejomhek lapen lo charlibom a-osopi mate pakorjang mirmir arta Longkiram Kramsa cholangremdetlo. Longkiram Kramsa apiso lapen asomar bangphli kedo amonit lapuson mek langno no langno choklemdet aphi ta laso alam kapangdakdedetji aphan dip-etlo. Police aphan anta laso alam pachini damlongle. Anchot ta kali, media atum aphan anta kesung kephovek Sima Teronpi api apo atum along anta pahumri damlongle. Dokmoka Press Club pen adim aklong along kahumri dam ahut mohor kenepji aphan Kramsa hem asor atum kekham khedun. Kesung kephovek a-osopi abang pini arni kedo kethak keprek mate Sima Teronpi abang kedo nodak ajok api apo atum aphan chethansi Dentakhat Medical along check up aphan ponlo pusi birta ripdunlong. Thandari puma, thandari pura em puma thanda tutu. Kam nangchoklemdetlo bo? Thandari, ingke pilo nangphan nangpu ke. Lapu pu, kupu pulo. Thandari, thandari. Nang nang kilat kilat te thandari. Mami ni phan te thandari. Thandet te pilo nangpu ke ante? Eto ke thandet te. Sa thandari. Nang akorjang monit panvelo ti. Ke nang barso phi ing so-ang ma so-ang-e? So ha. Lalu ti, oh, dulu. Ke nang ma hikia kachechokche, chiklo jang to a. Ase pathe ta. Alam tong chini thandela. Methang pen chechin dolo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.